Tam sim no kuv twb los laus lawm, kuv laj tshua nco qab lawm. Qhov kuv nco tau kuv mam muab piav rau sawv daws tau mloog ua si lawm xwb. Ib sim neej kuv yeej txom nyem pog nruab thiab los. Thaum kuv niam thiab kuv txiv lub neej, kuv niam yog niam loj. Kuv niam yug tau kuv thiab kuv tus niam laus wb ob leeg xwb ces kuv niam txawm tuag lawm. Thaum kuv niam tuag ntawd ces kuv nyuam qhuav muaj 6 hli xwb. Kuv niam tuag tag ces tsis muaj neeg tu kuv lauj. Txom txom nyem ces tsis muaj mis pub kuv noj thiab. Xab maim ntawd ces cov laus nyob tob tob siab npus las xwb, ces lawv tsis mus yuav mis los pub rau kuv thiab. Lawv muab ib co niag txhuv tsau ces tsau tsau ib tsam, ces lawv muab cov kua txhuv ntawd tsi. Lawv mam txiav ib lub raj xyoob los tuab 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 cov txhuv kom mos mos, ces mam muab dej coj los do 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 rau cov niag txhuv ntawd. Ua li tag ces lawv mam tsi cov kua ntawd coj los do do kom siav siav ces pub li ntawd rau yus noj xwb. Ua li no txog kiag thaum kuv muaj 1 xyoos. Thaum no ces kuv tus niam laus zov zov kuv muaj 1 xyoos kiag, ces nws txawm khiav mus yuav txiv lawm. Kuv tus niam laus ces tseem me nyuam yaus thiab, ntshe li 11 mus rau 12 xyoos thaum lub caij ntawd xwb. Tiam sis kuv tus txiv laus mas twb los laus lawm, twb muaj poj niam ib zaug lawm, tiam sis nws tus niam loj hov xiam lawm. Kuv tus txiv laus ces cia li tuaj zij kuv tus niam laus mus yuav lawm xwb. Thaum no kuv muaj 1 xyoos lawm ces kuv twb noj tau mov lawm ces cov niag laus pub cov niag mov kib roj rau kuv noj. Lawv muab cov niag mov coj los kib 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 rau hauv cov niag roj ces tso ib qho niag ntsev rau, ces pub li ntawd rau kuv noj xwb. Lawv muab cov niag mov roj no rau kuv noj noj ces txawm phis kuv lub plab los ces kuv lub plab cia li zais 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 tuaj. Ces lawv txawm mus khawb cov niag qwj yeem los rau kuv noj. Mus ua teb ces muaj cov niag qwj yeem luaj nkaus li ib lub plab qaib no nyob hauv tej qab zeb na. Ces lawv mus khawb los ua li no rau kuv noj noj, kuv muaj kiag 3 xyoos ntau ces kuv txiv mam mus yuav peb niam tshiab los. Ces yus tsis paub tias tus ntawd tsis yog yus niam, tsis yog tus yug yus, yus pheej xav tias tus ntawd yog yus niam xwb. Ces kuv niam los ces kuv niam tsis hlub kuv lauj, kuv niam cem cem kuv. Yus tau luag thiab tsis tau luag los nws muab kiag lub kawm yuam kiag rau yus kom yus cia li mus. Tsis tau kaj ntug 4 moos xwb ces, peb nyob Nplog teb mas 4 moos xwb ces qaib twb quaj quaj lawm. Mas nws muab kiag ob peb lub raj dej yuam kiag rau yus lub kawm, mas kom yus cia li mus ris dej. Ces koj mus ris dej mas nyob deb deb kawg li. 4 moos koj mus mas koj los txog tsev ces lub hnub twb tawm tid lawm. Mas kuv ntshai tshaj tsis tau luag li. Cua tshuab mas tej nroj co xwb mas yus twb ua zem zuag pom zoo li dab tsi nyob ntawd lawm lauj. Ntshai ntshai mas ntshai tias tsam muaj ib tug niag dab tsi ua zog ua zog rau ntawd tawm plaws ntawd xyov yuav ua cas. Ntawm peb lub zos sab nraud kuj muaj ib lub zos Hmoob Tsab nyob nraud thiab. Lawv kuj tuaj mus tsim dej ntawm qhov chaw uas peb mus thiab. Lawv txoj kev mus ev dej ces lawv tuaj nraum qab tsuas tuaj, ces muaj ib txoj niag kev tshuam puag pem ib tog kev ces lawv taug txoj niag kev tshuam ntawd tuaj lawm. Ces muaj ib zaug kuv tuaj mus tsim dej ces hnub ntawd kuv tsis paub tias lawv twb muaj ob tug hluas nkauj thiab ib tug phauj twb tuaj mus tsim dej ua ntej lawm no na. Ces kuv tuaj txog ntawm kev ntawd ces ua cas cov niag nroj ntawd pheej co li no li no lauj. Ces kuv ntshai ntshai ces kuv saib zoj cov niag nroj no tshee mos nyoos ua zij zuag zij zuag tiag lauj. Ces ua cas tseem muaj kiag ib niag aub tawm plaws ntawm cov nroj ntawd los ces ua rau kuv ntshai ces kuv qw teb niag suab tuag tsis. Niag aub ho ntshai kuv thiab lauj, ces nws tib plhaws kiag ntawm kuv ib sab ces nws tso sas ntws mus lawm os. Thaum no mas kuv ntshai tsis ntshai kuv ib ce tuag tag kuv sawv ib tug tshee nas ntawd. Kuv ua ib siab tawv qhawv mus txog kiag pem tus dej. Muaj ib tug dej mas tus dej ntawd mas nws ntws me me los xwb, ho muaj ib tug mas nws ntws los loj loj. Tus dej uas ntws me me ntawd mas ho nyob ze zog tiam sis koj cug ntev ntev mam li puv koj tej rab dej. Tus dej hlob mas cug ceev dua tiam sis ho nyob ib nyuag qhov deb zog lawm. Ces niag aub twb hem kuv poob plig ntshai tag tag kis ntawd lawm ces kuv txiav txim siab tsis tau tias yuav cug ntawm tus dej me los yuav mus rau tom tus dej hlob no na. Xyov yuav txiav txim mus qhov twg li los ces kuv xav xav ces ab, ua ib siab mus puag pem tus dej hlob lauj. Kuv mus txog pem tus dej loj ces kuv mam pom tias tus niam tais Hmoob Tsab thiab ob tug ntxhais lawv twb tuaj, lawv twb cug dej puv lawv lub rab dej tag lawm. Lawv twb ev lawv cov kawm lawv yuav los mus tsev lawm na. Ces kuv mam tuaj tshwm ntawd ces tus niam tais thiaj li nug kuv tias, Koj ib leeg xwb los? Kuv ib leeg xwb a. Ub, koj ib leeg xwb tsis tau luag. Kav tsij cug koj cov rab dej kom puv es peb sawv ntawm no tos koj ua koj luag. Koj cug tag peb mam mus ua ke. Ces cug tsuag tsuag cug tsuag tsuag los muab kuv cov rab dej cug tsuag tsuag cug tsuag tsuag tag ces nog kiag kuv lub kawm ces lawv los mus ces caum kiag lawv los mus. Los txog ntawm txoj kev sib tshuam ces lawv rov qab nram lawv zos lawm ho kuv ho rov qab los rau tom peb zos no lawm. Ho mus nram teb mas tej niag kev fab fab mas tej niag hav nroj hav nqeeb hav tauj mas fab fo, tej niag hav tauj vau los tav kev los yus tsis tau luag los kuv niam yeej yuam kom yus mus ib leeg. Mus ntawm peb zos mus rau nraum teb mas deb deb mas yeej mus li ib tav su. Ntawm ntug zos thiab ntawm ntug teb los lawv faus cov niag neeg tuag coob coob rau ntawm tej niag kev ntawd. Ib tug noog ya nrov nplawg no los yus tau ib plhaws, tej niag khaub poob nrov tsuag no los yus ntshai ib zaug. Kuv nco qab tias muaj ib zaug kuv niam yuam kom kuv mus teb no es dej loj loj kawg hnub ntawd los los nag ces dej loj loj. Hnub ntawd kuv niam muab tau ib rab riam rau kuv nqa tuaj mus ua teb thiab. Ces thaum kuv los hla niag dej ntawd ces dej loj loj ces dej muaj zog ces dej txawm muab kuv ntaus lauj. Ces kuv vau, ces kuv rab niag riam ho nyob rau hauv lub kawm. Thaum kuv vau ntawd ces rab riam dej txawm muab tshoob tau mus lawm na. Ob, dej muab tau rab riam ntaus mus lawm ces kuv mus muab tsis tau lauj. Ces thaum kuv rov qab los txog tsev mas kuv niam ces cem kuv. Kuv xav zoj tias, ab, nim tsis yog yus niam os, tsis yog yus niam, ua cas lawv twb tsis xav tias rab riam poob lawm los tsuav yog rab riam xwb tsuav yus tsis ua cas ces twb yog qhov zoo. Es yog dej muab kuv tshoob ces ntshe kuv twb tuag lawm. Es nim tsis yog yus niam, es ntshe yog yus niam ces nws twb yuav tsis cem yus npaum no es nws zoo siab tias yus tsis ua cas. Yus xav tias yus tsis muaj niam no lawm es yus nim ua dab ua tsov luag rau ub rau no. Ho rov muaj ib zaug kuv mus teb hnub ntawd los kuj los los nag ib yam. Los los nag ces kuv txawm kauv daim niag phaj yas, kuv muab kauv tag nrho kuv thiab kuv lub kawm es tshuav tshuav kiag kuv ob lub qhov muag lawm xwb. Kuv los los txog tom ib tog kev es xyov niag kuv pom tag kis ntawd yog dab tsi li os. Ntshe yog tej niag tsiaj es noj tej niag txiv ncuav pias tom kev los los xyov yog dab tsi li. Kuv tseem maub zig zuag zig zuag los txog ntawd ua cas kuv txawm hnov dheev nrov poog no rau tom ntug kev, cuag li ib tug niag dab tsi poob tod, ces txawm maub zig zuag zig zuag dub txig mus lawm no lauj. Kuv ntshai ces kuv txawm khiav lauj, ces thaum kuv khiav ntawd mas kuv yeej hnov tias muaj dab tsi caum kuv qab li ntag. Koj yim khiav nrawm mas nws yim khiav nrawm. Kuv maub thiab kuv khiav los dhau lawv daim niag qub teb ntawd, thiab kuv los hla kiag niag dej los rau sab tim no kiag. Ces plas toj sab tim no ces yog lub niag roob txiv kos ces kuv khiav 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 lub roob ntawd los txog puag pem no, txog kiag ntawm lub niag roob uas lawv hu tias lub niag roob av tshauv. Kuv khiav khiav los nto kiag saum qhov uas tiaj zog saum no xwb ces hauv yauj, tseem khiav los txog kiag ntawm lub niag roob toj ntxas thiab mas cov niag quav ntxa mas pawg lug xwb. Thaum no ces kuv ntshai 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 ho sab los sab ces kuv cia li maj mam los mus lawm xwb. Luag muaj niam ces tej hnub los los nag li no ces luag tau nyob tsev ua paj ntaub hos. Yus tsis muaj niam ces yus raug yuam mus ua teb tas li. Tsis mus ua teb ces kuv niam muab kuv yuam tuav txhuv thiab tuav qhov cos ib hnub ib hnub xwb. Txog 30 los yus tsis muaj ib daig zoo nrog luag hnav. Muaj ib zaug kuv niam mus yuav tau ib co niag ntaub ncaig los txog. Cov niag ntaub ntawd ces ntxhib ntxhib ho zoo li lawv muab rau tshuaj rau xwb ces thaum tshiab mas daim ntaub yeej zoo zoo nkauj kawg. Ces koj muab coj los xaws rau koj hnav tiam sis koj hnav ib chim xwb ces cov niag xim twb tsuas los lawm lauj, ces los lo yus tej nqaij no dub tag. Koj muab cov ntaub no ntxhua ntxhua ob peb zaug xwb ces daim ntaub cia li nyias nyias khab khab seeb lawm xwb na. Cov ntaub tsis zoo ces yus niam thiaj li pub rau yus hnav. Ho daim ntaub twg zoo no ces niam ho muab xaws rau tus yau hnav lawm, tus uas yog niam yug. Muaj ib zaug kuv txiv mus nram Moos los, kuv txiv yuav tau ib qho ntaub plaub, ib qho ntaub yas thiab ib qho ntaub txiv neej los. Ces los txog ces kuv niam yuav muab qhov ntaub yas thiab ntaub txiv neej ua rau kuv tus niam hluas hnav. Kuv tus niam hluas mas yog kuv niam yug lawm ne, ces kuv niam yuav muab cov ntaub zoo zoo ua rau nws hnav, es mam muab daim niag ntaub plaub uas cov niag ntaub tshwb liag ntawd rau kuv xwb. Tiam sis nyob hauv peb zos no ces tseem tshuav peb ib tug pog uas peb hu ua pog Dawb no. Peb niam tshiab ces txawm yog peb pog Dawb no cov dab laug mus yug xwb. Ces pog Dawb zoo hais kuv niam zog. Ces pog Dawb txawm tuaj txog ces pog Dawb thiaj li muab kiag cov ntaub no faib hlo ces hais rau kuv niam tias, no tus no khwv khwv li, muab qhov ntaub yas thiab qhov ntaub txiv neej no rau tus no, es muab qhov ntaub plaub rau koj tus. Pog muab faib li no, pog hais li no mas kuv niam mas chim tsis chim ces kuv niam ces cem kuv hnub ntawd thiab lauj. Thaum no kuv yuav mus ua teb yeeb thiab ces kuv nqa hlo cov ntaub no nrog kuv mus ua teb lawm. Rau qhov yus tsis khoom xaws ces mus ua ib hnub teb los noj hmo tag ces yus mam maub xaws yus cev khaub ncaws xwb. Ces kuv tuaj mus ua teb thiab kuv nqa kuv cov ntaub no tuaj mus xaws pem teb lawm mas lawv qhia kuv tias pog muab cov ntaub faib li no tag, kuv niam quaj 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 tau ob peb hnub. Lawv qhia kuv li no mas ua rau kuv xav tsis tag li. Nws twb tsis hlub kuv los nws tseem ntaus ntaus kuv kawg li thiab. Tej lub nra hnyav es koj ev tsis taus xwb mas kuv niam twb tsis tias cem xwb os. Cem tsis txaus mas nws tseem xa tib niag khauj tsiav rau yus lub taub hau thiab. Ywj kuv niam lauj, ywj kuv niam yuav yog kuv txiv txhob hais. Yog kuv txiv txhob hais no ces kuv niam cem cem kuv thiab ntaus kuv tag ces kuv niam tsuas yuam kuv mus ua qhev thiab mus ua mov noj xwb. Yog kuv txiv saib zoj kuv niam ua tshaj dhau es kuv txiv ua tsis taus lawm ces kuv txiv hais ib los xwb ces kuv niam muab kiag kuv lo rau kuv txiv ntag. Ces kuv niam thiab kuv txiv ho sib ceg sib ntaus vim kuv ib zaug thiab lauj. Ces ua li no ces kuv chim chim yeej ua rau yus xav tsis tag vim yus yeej hlub hlub yus txiv thiab. Ho muaj ib zaug ces kuv mus ris ib nra xyoob los, kuv txiv txiav tau ib pawg xyoob rau pem kwj ha. Cov xyoob ces ntev txij nkaus cov phab ntsa tsev no. Kuv txiv mus txiav los yuav ua nruab xov tsev no ces kuv txawm nqa tau ib txoj niag hlua ntev ntev no ces kuv nqa mus zij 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 cov niag xyoob es kuv yuav muab ev sawv ntsug no los tsev. Kuv maj mam los txog ntawm tsev ntawd kuv muab cov xyoob txo kiag xwb kuv twb tsis tau daws cov hlua na. Xyov kuv niam nws chim nws dab tsi los nws nyob hauv tsev ces nws txawm ntsiab nkaus tau kiag lub niag pob xyoob. Lub niag pob xyoob ntawd los ntse ntse thiab ces kuv niam txawm muab cuam tuaj kiag rau kuv. Lub pob xyoob ntawd cia li ntsia nkaus kiag kuv lub nrab qaum. Niaj hnub nim no kuv yeej tseem muaj qhov chaw pliav nraum kuv lub nrab qaum uas yog qhov uas kuv niam cuam tus pob xyoob ntawd tuaj ntsia kuv lub nrab qaum na. Thaum no ces kuv quaj quaj ntshav liab vog los ces ntawm peb sab tsev sab tid ces muaj ib tug yawg nyob tid ces tus yawg no hu ua yawg Nyiaj Tsab no. Yawg cheem kuv niam no ces kuv niam cia li nrog tus yawg no sib ceg thiab los. Sib ceg sib ceg sib ceg ces tus yawg no thiaj li muab kuv niam yuam mus nrhiav tshuaj los qhwv kuv lub nrab qaum. Mas ib sim neej yus yeej tsis tau ib qho qab noj tsis tau ib daig zoo hnav. Kuv niam ci nqaij rau pem qhov cub mas koj xav hais tias, ab ib pliag siav ces tej zaum yus niam yuav faib rau yus noj thiab los yog tias yuav muab ib qho rau yus noj. Koj tos tos ib pliag nws rau tau mov mas sawv daws los noj mov mas, nws noj noj mov mas ib pliag nws tig mus rau tim qhov cub lawm ntag. Twb yog nws mus hlais ib qho nqaij noj, nws ua li ntawd tag ces nws mam rov qab tig los. Kuv niam pheej ua li ntawd ces ib pliag koj ntsia ces daim niag nqaij twb tag lawm. Mas kuv txom txom nyem ib sim neej los txog kiag thaum uas kuv ua ib siab mus yuav kuv tus txiv. Thaum kuv mus yuav txiv lawm kuv hais rau kuv tus kheej tias, ib sim neej yus ua ntsuag txom txom nyem, es yeej meem hlub yus tus txiv kom tag yus lub siab, ua qhov zoo npaum li yus lub siab ua tau rau nws, es nws thiaj hlub yus, yus thiaj yuav muaj lub chaw nyob. Ua ua peb khiav tsov khiav rog tuaj nyob kiag rau sab Thaib teb. Thaum tseem muaj ib tug me nyuam ces zoo li kuv tus txiv yeej nco thiab hlub kuv kawg thiab, tiam sis ua cas thaum peb tuaj txog kiag rau sab Thaib teb nyob rau hauv Xom Vib Nais ces tej hluas nkauj los coob npaum, tej poj nrauj poj ntsuam los coob tag npaum li thiab. Thaum lub sij hawm no ces kuv twb muaj ob tug me nyuam lawm, ces kuv tus txiv tig ua siab phem rau kuv na. Nws tham tham hluas nkauj kuv yeej hais tsis tau li. Ntshe yus txoj hmoo yeej phem los cas. Nws mus lawm mas nws mus ib hnub tsaus ntuj ntais nws mam li los tshwm ib pliag. Nws yeej tsis paub tias yus nqa lawm tsheej thoob mus cug dej, yus coj yus ob tug me nyuam thiab yus nqa cov niag thoob ntawd thiab yus ev tsis tau yus ob tug me nyuam thiab cov niag thoob ntawd rov qab los tsev. los yus mam mam ua ib hnub ib hnub nqa dej los txog ces yus mam los ua tshais noj. Kuv khwv khwv dua ib zaug ntxiv hauv kuv lub neej. Kuv tus txiv ua hluas ces nws mus kis kiag tau mob los kis kiag rau kuv thiab lauj. Thaum no wb kho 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 kho, nrhiav tshuaj lawm qab roob qab hav los kho. Kho kho zoo kiag koj xav hais tias ntshe nws lub siab yuav nqig es nws yuav tig los hlub yus no, tiam sis tsis yog. Nws zoo kiag xwb ces nws rov qab ua hluas nraug dua lauj. Thaum no ces nws ua hluas ces nws cia li pib ntaus kuv thiab lauj. Niam pog los tuaj tuaj nws tus tub tog thiab ces nws yeej tsis pab yus hais nws tus tub li thiab ces yus hais tsis tau li. Thaum no tsis muaj kev khwv, tsuas ua paj ntaub kom tau npam puas siv xwb los niam pog yeej muab yus tej nyiaj sau tag. Ib pluag yus cov niam tub noj ces tsuas noj ib lub qe xwb. Ua ua peb khiav kiag mus rau Hmoob Thaib, peb mus ua xam xaj Thaib kiag los nws yeej tsis tseg nws txoj kev ua hluas li. Thaum peb mus nyob rau lub zos peb nyob ntawd es kuv tus txiv twb mus loos ob tug neeg tuag kiag na. Thaum kawg tsuas yog kuv tej nyab tej nus uas nyob rau sab Amelikas xa nyiaj los pab nws xwb, es nws thiaj tsis mag kaw thiab nws thiaj tsis mag lub txim loj xwb na. Koj xav tias npaum no nyaj nws yuav tig los hlub yus no, tsis yog li thiab lauj. Nws tseem haj yam ntxub yus mas ua ua nws yeej tsis xav hais lus rau kuv li lawm hos. Nws ua thaum kawg tau niam yau kiag. Thaum no nws yuav nrauj kuv no los kuv tsis kam nrauj nws lawm. Kuv hais rau kwv tij tias kuv tej neej tsa mus Amelikas tag lawm, kuv tsis muaj leej twg, kuv niam kuv txiv mus deb deb lawm, kuv tsis muaj chaw mus lawm. Kuv twb muaj ob tug me nyuam lawm ces kuv yuav ua ib siab tiv, es kuv yuav nyob mus li. Thaum no kuv tsis kam nrauj los ces lam ua nyob. Ces nws yuav tau nws tus niam yau los ces nws yeej tsis hlub peb cov niam tub li lawm na. Ces peb cov niam tub txom txom nyem los yus twb tseem ua niam nyob rau ntawd ces yus yeej khwv tiag kom yus ob tug me nyuam tau noj. Yug kuv ob tug me nyuam no tag xwb ces nws phem phem nws tsis hlub kuv ces kuv twb tsis pub muaj lawm. Ua ua kuv tus tub loj kiag tiav hluas nraug ces nws tsis kam ntaus kuv lawm thiab os. Ces nws thiab niam yau nyob tsis taus nrog peb cov niam tub ces nkawd thiaj li tawm tsev lawm. Lam sib ua sib ua es ua neej nyob los txog hnub no, ib sim neej ntshe yus yug los xiam tiam lawm tiag. Tsam no yus twb los laus yuav tuag los yus tsis tau txoj kev zoo. Lam nyob kom tag tiam no, them nqi kom tag es seb lwm tiam yus puas yuav nrog luag muaj niam muaj txiv thiab tau zoo, es kom txhob zoo li tiam no lawm.